pernah dengar suara aneh di rawa? Itu suara aligator yang menandai wilayahnya. Mereka mengaum, menggeram, bahkan batuk untuk memperingatkan makhluk lain. Tapi itu belum semua. Aligator juga menggerakkan tubuhnya, berenang lebih tinggi di air untuk menghasilkan getaran berfrekuensi rendah yang merambat jauh. Dengan cara ini, mereka bisa berkomunikasi dan menjaga wilayahnya dari ancaman.